Yo saluik den dek Etek bakode, Tek. Saluik dek apo lo kau? Baru se den Etek bakode, Tek. Lah tatonggok lah Tek motor dapan rumah Tek. Lobiah manang julon di turi ningkau tadi loken ka motor dia. Nyo baa ko tolong julon tadi, Tek? Ndak banyak rang kau, 10.000 ni saminggu. Tu tiri loken ka motor tu. Eh, dapek dah ni. Dapek dah ni, awak ndak haram. Ndak ka mano, Ham? Odes tadi gaya, dong. Manalen dong. Nano manalen? Pikiu. Pikiu apo lah, ya? Poken, poken. Apo poken, poken, poken apo, ya? Pekanbaru, Marpoyan Damai, Jalan Datuk, dong. Hai, ka pokan ni yo, Kak Ken ni, tu ngapo singgah ramai? Ha, dulu. Jadi, ka poken ni, tantu pakai kandaraan, ya? Iya. Ha, kandaraan tako, tantu nan ndak baminyak, iyo, so dia. Iya. Ha, jadi, untuak mambali minyak tako, kan bapitih, ya? Iya. Ha. Jadi, ndak ado pitih nan kini ko dah. Ha. Lai, oh, muso nyalani pitih. Makasih tibo, kan? Gaya buliah lah, ya, Tek. Yo, kok pitih urang kok ado samiang poca jo. Hai, nan sobuik ka ang yo. Bisuak-bisuak yo, kalau ndak ado pitih ka pokan, acak tak pai juo. Nah, len siko je lamo. Ndak tibo, Tek, ka nengok den, Kak. Ha, kan pai ka pokan, iko den nompo pokan den, Mak, Marpoyan Damai Gang Datuk deh. Jadi agiah dah den, Tek, pitih tambang tu ka pokan deh. Jak malam tadi lah ndak ado batidua dah. Lai nyo tidua cuaca kan subuah tako. Lah tabok lo singgosin pai ka pokan tu lah. Lah soso santai pokan tu. Ndak tibo den nengok, Tek. Dari malam tak tidur deh, Tek. Wah, apo deh? Kalau makso, Tek, nak pai caro dah kan. Yalah. Pai dah lah. Makasih banyak ya, Tek, yo, Kak. Yo, yo, yo. Wah, subur-subur arang buat ni ya, kawan. Kau ngaku ayo rak codak ya. Wih, putaran nak mati lah, kau ayo rak codak lalu si lisuik-lisuik nak pulang lah, pita belok kosanyo kau ayo. Rugi nak kambiang tang ya. Wih. Willy. Eh, Gopo. Willy. Tarang. Wih. Lah jago lah san Willy kua. Yo rak codak ya. Wih, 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 wih. Imut dah lai. Lah makan, Pok. Ulun itu. Nak ampun, nak spaghetti. Iyo, nak makan. Nak ampun spaghetti, kayak awak, awak dah, awak sarapan, awak ka kodai lapan tu, ya. Ah, yuk, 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 mau kan? Ayo, mama, mama. Arah pikir dari Willy siko apo ka dipikir, ndak karupuak, ndak iku, ku mau sopo, ko lado, ndak ku coklat, ko Willy maunya apa? Ini arah kayak wah. Wih, masuk ini. Ini kan mandang, kan mandang, kan kadang, kan kadang, kan apa, kayak banyak lagi, ko. Inyak ni kan mandang ya, udah, ya, ku tengok di ujang. Bunda, ada kayak tutup-tutup, untung ni lah bunda gitu. Ko ado di pundak ni, ko yo pundak lah, Willy, ko malu, eh. Oh, yo mati, ko yo pundak. Wih, nan ndak kinalan ni urang judo, ndak kinalan lo, ya. Wih, wak sobuik nan ka kalian dia. Iko urang namo dia Willy Handoyo Perdana Putra, yo, ra? Iyo, je nyo mangalian. Yo, ai. Urang tu sobuik lo namo, ya. Wak sobuik lo namo, ra. Ha. Potek kadai nan namo, kua. Muah, inyo urang punyo kodai, kua. Inyo urang namo cantik nomor duo di dusun ko, sobuik nan elok ka Willy je. Ha? Nomor satu siapo? Nomor satu, kua ado bunda awak tadi. Iyo, cantik dah, iyo dah, sudah dah, ya. Cantik kan? Untuk lu. Iyo, iyo. Ah, sarapan tu lah, ya. Lu sarapan, sarapan lah surang, kek, kua. Apo nan cato bunda kini, bunda? Terogak masuk ka bunda, dah. Mau tak masuk? Elok ni, Padang. Apo teh aia kini, teh? Ado yang samongga warga mah. Tayo, tak ado apo-apo jo, tadi tegak namo yang bucin jo urang dia. Weh, Bunda, bilo lagi awak langsuang rencana awak patang dah? Rencana apo ge, Pak Dang? Rencana apo, rencana apo, sosok lupo neh, ko rak codak dah, ko ayah. Dah rokek lah rak bulan poso rak. Nonton-nonton nyo orgen rumah urang kek dusun wak kua. Wak bilo nyo kek rumah wak nonton-nonton wak orgen, baru lo wak lai kan boleh lah wak cando urang lai. Rak codak dah, kua. Boleh lah wak lai. Banyak mek kan disobuik lai kek, maitiak tu diurus ha, curik je kek kodai tu leh. Willy takut lah ya, Nur. Willy. Wih, ayak cirik ko pun ndak rakan. Urang karang netek ko tu ayak cirik, ayo sudah netek tu ya. Halo. Ah, ya, Bang. Nggak jadi aku ke pekan, Bang. Iya, nggak jadi. Hah? Ayam goreng bagian kepak. Ah, nggak ajan aku, Bang. Ah, ya udah, Bang, ya. Aku pergi nogun dulu. Ah, oke, Bang. Sampai jumpa. Ha, Ham. Apo tak jadi ang ka PQ dia? Lah bagi piti tak ko mah? Iyo, Bon. Dau. Eh, nyapo macam? Ko, Ilham ko, apo? Kan ni tak ko aja. Tapi apo? Karena ya? Rencananya iya sih, tapi songgo jembatan tadinya. Bau dak aku durian kan? Rupanya es durian. Nggak jadi aku pergi Pekanbaru, kubelikan pitinya ke es ini. Kata orang, harus segubal pitinya baru bisa ke pekan. Aja netek ni. Eh, ndak aja netek tu doh dengan es durian ini. Untuk aku aja, tengok ni si Willy ni dah berjilbab kan, aia ludahnyo tu ah. Buat aku aja lah ya. Ni enak ni untuk si Willy ni. Aku satu ya. Es durian aku.